Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, teman-teman subscriber dimanapun anda berada. Kembali lagi bersama saya di Adik Tutorial. Oke, di kesempatan kali ini saya akan membahas sebuah motor Absolut Revo, dimana motor ini tuh terjadi trouble, yaitu bunyinya itu kletek-kletek. Nah, sebelum kita lanjut, saya akan perdengarkan dulu kepada teman-teman subscriber semua sebelum kita lebih jauh mengenai motor Absolut Revo ini. Oke, kita akan nyalakan terlebih dahulu untuk suara daripada motor Absolut Revo ini. Oke, ini untuk suaranya seperti ini ya. Oke, kurang lebih seperti ini untuk suara daripada motor Absolut Revo ini. Ya, di sini terlihat banget itu sudah apa namanya ya, pernah dibongkari. Ini terlihat banget lemnya itu bleberan. Ini kayaknya wongnya sugih lem, bro. Jadi ini lem seakeh-akeh ya. Waduh, kita ini bautnya juga, aduh, ngel. Nah, ini kita akan bongkar ya suaranya, yaitu dia itu bunyinya kletek-kletek. Kalau digas gitu ada suara ruk gitu, digas kayak ada suara ruk gitu. Nah, kita akan bongkar ini baut sertemnya. Sebenarnya untuk Revo ini yaitu mesinnya itu masih sama dengan motor Absolut, motor apa ya tuh, Revo Fit. Nah, cumanya bedanya Revo Fit dia itu injeksi, sedangkan Revo Absolut ini tuh masih tipe lama, itu tipe karbu ya. Ini bautnya pada rewel, bro. Ini motornya pernah dibongkari. Nah, untuk pertanyaan silahkan teman-teman semua itu bertanya ya di kolom komentar, barangkali saya sempat ya saya jawab. Sebenarnya cukup mudah. Oh, di double tip, bro, baut tip, bro. Waduh, olinya tuh, waduh, lima ya, blebiran kemana-mana. Ini dilepas aja, selagi o-ring ini masih utuh itu biasanya nggak bocor setahu saya. Untuk ketengnya ini masih oke sebenarnya, bro. Untuk ketengnya ya, kita akan nyalakan lagi ya supaya teman-teman lebih paham daripada motor ini. Terlihat banget ketengnya itu lentur banget ya, tuh. Loh, tuh lihat si keteng itu kendor banget ya, tuh. Nah, kita akan coba cek yang lain, apakah keteng saja atau yang lain juga, yang lain sebagainya ya. Nah, ketengnya kendor juga. Nah, saya akan next saja untuk pembongkaran ya. Untuk proses pengetopan tinggal ditopkan aja sebenarnya untuk tipe motor ini ya. Cuman di belakang belum saya lepas ya. Kita cari netral daripada noken ini saja. Kebablasan, bro. Oh, keleporan spasi ini, bro. Wih, mantap bikin motor. Keleporan spasi ini, bro.
Tuh sih. Klepe kenceng kabeh, ora ana spasine babar pisan. Ya, untuk posisi Revofit itu, Revofit juga berlaku ya. Tuh ketongnya. Kendor banget. Untuk tipe motor ini yaitu topnya itu lurus. Ya, ini ada celaretnya itu lurus dari atas set gitu. Seperti ini lurusnya. Nah, seperti ini. Paskan dengan bibir sini, pojok sini sama sini. Nah, ya, dan di belakang juga ditaruh huruf T. Oke, ini enggak ada spasi. Ini saya akan bongkar saja dulu untuk tipe motor Absolute Revo ini. Oke. Oke, di sini saya tadi sudah menyetel daripada klepnya. Untuk klep kita sudah standar. Nah, ini klep kita udah ambil standar ya. Tadi kan nggak ada spasinya. Nah, ini udah spasi standar. Ini belum saya lepas, sekedar mengetes saja. Nah, di sini si tutup klepnya itu sudah saya ambil ya. Nah, ini baut klep, baut apa? Hidrolisnya. Ini pernya. Nah, di sini saya mencoba menekan menggunakan obeng. Tak suruh nganggo obeng. Nah, kita akan nyalakan terlebih dahulu. Ini bunyi tanpa hidrolis, tanpa keteng ya. Saya akan tekan menggunakan ini. Di sini keteng sudah kenceng ya, karena saya tekan menggunakan obeng. Nah, tapi dia masih menimbulkan bunyi. Loh. Ini ketengnya sudah tidak bunyi, beda dengan ya. Tuh. Bisa dilihat. Nah, ini untuk mengetes saja. Berarti tadi itu bunyinya keteng sama mesin. Nah, ini sudah keteng sudah kenceng, tapi mesin masih tetap bunyi. Tuh, masih bunyi ngelitik gitu. Nah, saya curiganya yaitu ada di piston yang mulai mengecil. Nah, apakah curiga saya betul atau tidak? Nanti kita akan cek ya. Untuk klep ini nggak ada masalah. Tadi sudah saya cek putar-putar itu nggak ada masalah untuk klepnya. Tapi belum tahu bos klepnya seperti apa karena kita belum bongkar. Nah ya, oke, ini keteng udah kenceng, keteng sudah tidak bunyi tapi masih bunyi ngitik. Tuh, oke. Tuh, bunyinya itu masih ngelitik. Beda sama tadi bunyinya udah ya. Tadi bunyinya itu kletek. Nah, sekarang ketengnya ini tadi udah saya kencangin ketengnya. Tak suruh menggunakan obeng buat ngetes saja. Keteng masih bisa adem, suara ketengnya masih bisa adem tapi masih bunyi ngelitik. Tadi kan kemeletek, sekarang beralih ke tinggal ngelitiknya saja. Nah, kita akan bongkar apa mesinnya itu, pistonnya yang mulai mengecil atau apa yang lain, kita akan coba cek bagian dalamnya. Oke. Ini sudah saya lepas untuk pistonnya. Nah ya, ini kita analisa dulu. Ini tak singkir nanti sih. Oke, ini pistonnya sudah menggunakan noper ses melengnya sudah menggunakan noper ses 50. Oke, nggak apa-apa. Nah, analisa saya itu pas bro ya, ini dibersihkan. Nah, ini X nya di mana ya? Oh, X ya. Nah, ya. Nah, takluk. Dia bunyi ceplik-ceplik. Tengahnya tambah keras malahan. Untuk TMA nya juga bunyi. Nah, ini yang bikin bunyi dia klitik itu akibat pistonnya yang mulai mengecil. Nah, perlu kalian ketahui untuk tipe Revofit, Revo Absolute ini mesinnya sama dengan Revofit ya. Untuk penggantian piston gunakan piston
apa saja terserah, yang penting masih tipe ini ya, tipe Revo gitu. Nah, tadi ini pas saya bongkar, pemasangan pistonnya itu terbalik. Seharusnya coakan tulisan in ini yang besar di bagian atas, dia malah taruh di bawah. Nah, ini kan nyopotnya kang ini kan, nyekel kancingane ke kang ini, iki sering separuh jangan bentuk kancingane, katanya nyopotnya posisi yang ini, iki piston yang dhuwur, bekasnya dimasang kebalik. Nah, perlu kalian ketahui, pemasangan piston terbalik itu membuat boring cepat baret. Nah, tapi baretnya tidak seperti ini bro, dia cepat baretnya tapi serabut-serabut paling seperti ini. Nah, untuk bagian bawah dia masih halus banget tuh. Ini kayaknya piston belum lama kayaknya bro, udah menggunakan produk NPP, tapi nggak masalah, yang penting NPP itu kalau pemasangannya bagus ya oke. Oh, banyak racing NPP juga banyak VIM itu. Nah ya, perlu kalian ketahui, untuk tipe Revo Absolute atau Revo Fit, kalau pistonnya blaret di bagian atas, kalau dia baret di bagian atas, itu perlu kalian cek bagian penyemprot oli bagian kruk asnya. Sekali lagi, jika teman-teman menjumpai Revo Absolute atau Revo Fit, pistonnya baret di bagian atas, perlu kalian cek bagian penyemprot oli di bagian kruk as. Ya, paham ya? Nah, oke. Kita akan kasih lihat untuk bagian penyemprot daripada kruk as. Ini saya perdekat. Keton bora ya. Keton bora. Nah, dia itu kecil banget bro, tak cepak napin keton. Nah, kalau piston baret di bagian atas, lubang ini lubang paling kecil ini nggak ada jarum, rawan rapet soalnya. Nek tipe Revo Fit, Revo Absolute itu rawan rapet. Nah, si lubang ini harus bolong ya, pastikan lubang ini harus 100% itu bolong ya. Nah, jika si piston baret di bagian atas tapi baret di bagian atas, itu perlu kalian cek bagian ini nih. Nah, si lubang ini pasti mampet ya. Sekali lagi ya, oke, paham? Kalau piston baret di bagian atas, entah itu Revo Fit, Revo Absolute, itu perlu kalian cek di bagian penyemprot oli bagian belakang ini. Oke, paham ya? Nah, kurang lebih seperti itu. Nek deleng ini sudah keton bro. Oh, nek deleng karo moto ya sudah ketok, engel ketok iki soalnya cilik banget. Ini jarum kira masuk bro, cilik banget soalnya ya, paham ya? Nah, ini baret di bagian atas, jadi ini harus disemprot menggunakan kompresor atau syukur-syukur dibuka bloknya terusan di resiki kayak gue. Oke, paham ya? Nah, ini penyebab Revo Fit bunyi ngelitik, yaitu pistonnya yang sudah mulai mengecil. Nah, ini kita akan belanjakan tapi besok, karena ini sudah mau hujan, lagian sudah mau asar ya. Oke, nah ini kita akan belanjakan besok. Tuh, selunggar banget bro, paham lah ya, paham banget lah. Tuh, bunyi klik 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 gitu, bunyi ceplik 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 kayak gitu bro. Oke ya, semoga bermanfaat untuk analisa Revo Fit dan permasalahan-permasalahannya ditimbulkan dan mengakibatkan atau penyebab-penyebabnya itu ada di sini. Jika piston itu baret di bagian atas, ininya pasti rapat ya. Poke pasti rapet, nek blaretin dhuwur iki mesti rapet. Ayo kuwi bro, oke lah ya. Nah, yang tadi apa ya, lem. Nah, sekarang kita bahas lem bro. Lemnya udah saya bersihkan bro. Waduh, oh tak resiki ki soalnya bro lime. Selesai iki wis selesai kering gini dia.
Nanti ya. Nah, iki ora tarsi iki, Bro. Engel soalnya. Pamese ora apik. Kudune iki cuci karo bensin. Oke ya. Keteng kita mungkin hidrolis. Nah, ini perlu kalian ketahui juga lah, hidrolis ora gigal, Bro. Ngapura, Bro. Hidrolis ora gigal, Bro. Dadi ini tutorialnya angel. Oh gigal, saya kira gigal ya, Bro. Oh tak jikot set ya. Oke, wis tak jikot iki hidrolisnya, Bro. Keteng sebenarnya tidak rusak. Ini keteng sebenarnya tidak rusak, Bro. Nah, yang bikin dia selalu bunyi yaitu gotri yang bagian sini itu sudah tidak ada. Tuh. Ini gotrine splong, ngeseranana gotrine. Iki entah dijikot atau gimana nih, saya nggak tahu. Ngawur iki sing dandan mau. Biasanya anak gotrine nang ini, Bro. Tapi seranana ya. Biasa nih. Mangan oli. Ya. Nah, untuk cara pengecekannya ini dicuci dulu ya, dicuci dulu pakai bensin. Nah, setelah dicuci itu ditiup seperti ini, Bro. Ya, ditiup. Seharusnya kalau ditiup itu tidak bisa keluar udara, dalam arti rapet. Kudune nek didepos kue rapet, tur nek disedot kue angin bisa mlebu. Didepos rapet tapi disedot angin bisa mlebu. Nah, sirkulasi ini kan kayak kue nang jeruk. Biasanya iki kenceng kayak kue. Paham ya? Sekali lagi, iki hidrolis bisa nih kenceng ngene metu gotrine. Ya. Gotrine seranana sehingga tidak bisa menampung oli. Nah, cara pengecekannya seandainya masih gotrinya masih ya, ditiup itu dia tidak bisa. Ditiup itu dia rapet. Ditiup dia rapet, tapi kalau disedot seperti itu dia udara bisa masuk gitu. Sistemnya kan seperti itu. Dia kan neken seret, kena keteng dia neken seret, otomatis gitu kan, dia neken seret, itu olinya ada di bawah oli ya. Nah, begitu dia naik set, itu oli masuk. Begitu dia naik oli itu masuk set, tapi begitu dia kepenet ke bawah set, oli tidak bisa ke atas lagi gitu. Makanya ini jadinya kencang. Oke, kita akan belanjakan besok, nantikan hasilnya seperti apa. Kita hanya main di sini ya. Ini pistonnya sudah mengecil saja. Tuh, splong. Oke, semoga bermanfaat untuk analisa daripada motor EvoFit. Bunyi klotok-klotok, klotok-klotok apa? Kemeletek, karung ngelitik. Oke, lanjut. Ini sudah saya belanjakan untuk pistonnya. Nah, ini saya mau kasih tips lagi. Untuk pompa olinya dibongkar ya. Kalau baretnya di bagian piston, baretnya di bagian atas, itu dibuka di sini. Pompa olinya itu dibongkar, lalu dibersihkan. Ini saringannya dibersihkan. Ini tadinya mampet ya di sini ya. Nah, di sini juga dibersihkan. Nggak usah takut bodol, pompa oli sini ini tok, Bro. Ya. Nah, terus pastikan lubang ini itu bolong. Ini bolong, dan yang menyemprot di bagian piston yang sebelah sini itu juga bolong. Seperti itu. Ya, paham? Nah, pokoknya intinya dibongkar resiki ya kuwi tok. Ya, nek piston barete bagian atas iki dibongkar resiki. Nek ora diresiki motormu gak mlaku istilah gancet langsung. Ini untuk pemasangan piston, pemasangan ring piston ini seperti biasa ya. Sebenarnya udah banyak banget sebenarnya tutorial pasang-pasang yang benturun mesti tak video soalnya. Nah, untuk piston, untuk ini tuh bagian atas ya, intake itu bagian atas ya, itu di bagian atas. Ini saya ambil oversize 100 karena oversize 75 nya kosong, jadi oversize 100 saja nggak apa-apa, malah kompresnya lebih gede. Nah, ini pasang ya, malah video tangan, sorry bro.
sesek soalnya. Nah, cara pasang ring pistonnya ini nggak usah takut putus, tenang boy ya. Nah, seperti ini 60 derajat ya, seperti biasa ya, 60 derajat. Pastikan logo juga menghadap ke atas. Untuk ring baja di bagian bawah, ring yang kompresi di bagian atas. Kompresi 1, kompresi 2 untuk ring, namanya seperti itu. Nah, pastikan juga pennya ini pas, span tapi melbu ya, span tapi melbu. Nek atos paksa bae engko motornya ngejim. Oke, pemasangan piston seperti ini tinggal kita rakit saja. Untuk perakitan yo tinggal dirakit bae sebenarnya sih bro ya, mudah banget. Nah, ini kan ada, ini berputar menggunakan coakan. Pastikan pas dengan coakan bagian sini ya. Nah, bagian ini gear pemutar itu, nah ini dipaskan. Oke, ini Pak, nah ora pas soalnya ora mlebu. Dipaskan seperti ini. Set. Nah ini pas. Joknya metu bunyi nih, iki mirip-mirip mesin. Wih, merocos baik. Oke ya, tinggal kita baut. Nanti kita tinggal pasang pistonnya, sama saya mau pasang blok terlebih dahulu. Oke. Setelah piston dimasukkan, ringnya jangan sampai ubah-ubah ya posisinya ya. Wow, ini dikasih oli. Nah, dikasih oli bro, sampai terlumas semua ya. Nah, tinggal kita masukkan. Nah, ini posisi ketengnya. Madan angel ya. Hulu masang ini yang itu. Nah, karena bosnya masih dia tuh dimasukkan lurus ya. Nah, ini bosnya yang nyerumbat, tahu nyerumbat pura bro. Nah, oke, tinggal dimasukkan saja. Nah, taruh piston di posisi top. Nah, ini dicari topnya dulu. Kelihatan. Nang dia. Soalnya tipe motor sekarang itu susah ya. Nang ini rapet diganti logo. Nah, itu posisi top ya. Nah, itu posisi top. Nah, tinggal kita masukkan silinder kopnya, lalu kita topkan. Nah, ini dia silinder kopnya. Ini posisikan netral ya, si noken itu posisi netral ya. Ini netral, mencengnya. Nah, itu harus lurus ke sini. Ini tonjolan ini lurus ke depan, gitu. Tonjolan ini lurus ke depan. Nah, oke. Jangan lupa dilap dulu, lapnya hilang kemana, entah kemana. Hai. Nah, di sini kan tadi kan habis di kolter, udah dicuci, sebenarnya udah dicuci bro, tapi kan waktu pemasangan itu dikasih oli ya. Nah, ini bosnya pada cemandel nangkene bro, buat prap namanya. Nah ya, tinggal dimasukkan. Ini packing nggak saya ganti ya. Nah, ini saya kasih tips pengeleman itu seperti ini bro, rata orang blober muncal mancal orang kena ya. Roll dulu bro, ini rollnya lupa. Rasa dari roll bro. Bautnya nang dia, baut roll keteng. Bautnya nana bro hilang soalnya. Kayak bautnya. Cara masangnya dicepetin aja seperti ini kan nggak bakal lepas ya. Lalu dicari lubangnya. Nah, itu udah pas, tinggal kita masukkan. Lepas bro. Kalau ketangnya malah dan rewel ya, menceng soalnya.
salib kasus ada di motor tes diamuki masal bro. Motor kena masal kampung wong. Kampung wong lemes blepotan jeronis ora karuan. Waduh mantep pokoknya iki jeroane. Nah dia itu nggak bakal bocor ya. Seandainya perpaknya bekasnya dipasang lagi itu nggak bakal bocor. Nah oke, ini saya pasang dulu ya. Nah ini kita ke pengetupannya. Oke, lanjut. Oke, ini tinggal proses pengetupannya saja. Daripada motor Revo Absolute ini, pastikan belakang huruf T ya, lurus huruf T ya, fokus. Nah huruf T, dan pelak depannya posisi noken itu tonjolan ini menghadap lurus ya, tonjolannya menghadap lurus ke sini. Set. Untuk pemasangan pistonnya kurang lebih seperti tadi ya, untuk dan garis ini lurus, ini sejajar seperti ini. Set. Oke. Kita pasang. Untuk pemasangan pistonnya ini kalau tipe Honda kan ada tulisan apa ya, in. Nah itu intake itu di bagian atas. Nah kalau belum pas ya tinggal dilurusin. Nah ini udah lurus, tinggal kita baut ya. Tinggal kita baut terus kencangin sampai maksimal. Kita dundur nasi tripote. Wes kenceng. Nah ini stutnya saya ambil baru ya, untuk stut ketengnya kita akan buka langsung. Ini unboxing, dan unboxing itu biasanya yang nonton itu banyak. Nah itu kan ada pelornya, yang kemarin itu udah nggak ada pelornya ya, ini ada. Nah ya, untuk pengecekannya seperti ini. Kalau dia ditiup itu tidak bisa, tapi kalau disedot dia bisa. Tapi kalau ditiup itu angin nggak boleh keluar tuh. Oke, langsung kita pasang saja. Ini kan tipe apa ya, keluar ya. Ini nggak saya bongkar, jadinya olinya nunggu otomatis saja. Nah, olinya otomatis masuk. Oke, ini saya pasang dulu, saya kasih per dulu. Untuk pernya, aduh, sebentar bro, per ini calmarin di pire ya. Nih udah ketemu pernya seperti ini ya. Tinggal di ini udah bisa keton soalnya ngapura bro, tripodnya bisa ndak. Masukkan saja, terus dikasih bautnya. Ini pernya itu emang lentur ya, pernya. Biasanya itu kalau diakal-akalin dia menggunakan per yang kaku biasanya. Nah di sini masih pernya itu masih originalnya. Sulingnya kita ganti karena sudah tidak bisa menampung oli. Oke. Nah kalau sudah dibongkar, dia itu ditunggu ini dibuka dulu sampai butir oli-olinya itu naik ya. Nah ini kita akan nyalakan dulu. Oke. Nah ya, oke, olinya sudah naik. Ini ketangnya masih bunyi karena si sulingnya itu belum terisi oli gitu. Nah kalau sudah terisi oli dia otomatis akan kencang dengan sendirinya dan ketang akan hilang suaranya. Oke, ini saya akan tutup dulu. Kita akan bunyikan sampai betul-betul si ketang itu kencang gitu. Oke. Oke, Brad, ini wis tak rakit kabeh ya. Nah seperti tadi ya, tadi kan masih kalau dibunyikan dia masih bunyi etek kayak gue. Aduh. Tadi kan dibunyikan masih bunyi etek karena si sulingnya itu dia itu belum terisi oli. Nah ini setelah
ada 10 menit dibunyikan nih, wow, panas banget, panas. Setelah 10 menit dibunyikan, dia itu sudah adem, dalam arti si suling wis ngisi nang burine ki wis kisi oli ngene. Dadine iki ora mendut kayak ki. Nah, untuk klep setelan standar ya. Tadi kemarin pas analisa udah tak setel sekalian. Jadi nggak usah setel kembali. Ini setel klep standar. Terus piston kita menggunakan MPP, kurang lebih pemasangan ringnya seperti tadi. Terus apa maningnya? Blok nganake ngon pompa oli ke dibuka diresiki semproti jeng ngasih bolong plong. 100% bolong karena ini tadi piston baretnya itu di bagian atas. Oke. Nah, ini sudah kurang lebih pengetupannya juga seperti tadi. Huruf in berada di atas untuk piston. Ini kita akan bunyikan daripada motor Revo Absolute ini ya. Kita bunyikan saja. Nah, dia itu sudah sangat halus untuk ketengnya, untuk mesinnya, dan suara ketengnya sudah tidak ada. Dia sudah halus banget. Ini langsungnya kegedean, bro. Benar, tadi soalnya buat ngisi sih, jadinya tak gedein suaranya. Nah, ini suara mesinnya mantep ya. Nah, setelah dibuka, pompa oli dibersihkan. Ini sebelum dinyalakan, ini dibuka dulu. Olinya munggah normal apa ora. Nah, ya, oke. Nah, ya kue kudune ya kue pancen. Nah, terus merotroli mesin, belah mesin, overhaul dan motor apapun. Iki dibuka dengin, ngarepane ngasih oline munggah. Tembe tutup. Nah, oline munggah, cek maning ngasih oline munggah. Tuh, halus banget, bro. Waduh. Mantep pokoknya hasilnya, bro. Ya, ini lemnya ini nggak bisa dibersihkan ini. Itu sudah tak bensin tapi nggak bersih. Ya, kita belayer. Wis mantap, semoga bermanfaat untuk analisa Revo Food bunyi kletek-kletek dan itik-itik kurang lebih suara itik-itik-itiknya penyebabnya ada di piston dan suara kemeleteknya itu ada di keteng akibat si sulingnya ini gotirnya tidak ada. Oke ya, oke, semoga bermanfaat, dapat dipahami. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.